Bueno, ladies and gentlemen, ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Well, kumustakayo manen a sukimi? Naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ala, sige! Kas iti sigud a di pay met la a nagbaliw, adtoy manen ti maysa nga istoria nga inkam ipaay kadakayo. Ket siempre, istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ken pakasaritaan toy kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng! Naa, apay a kastaka, Banang? Addaka la ditoy balay, ngem naka-lipstick ka iti nakalablabaga. Ket, ania koma? Agpapapintaska nga uray addaka la ditoy balay. Ket, ania koma? Asino ti pagpapapintasam aya? Adda kadi mangsersirpat kenka a kaarruba? Daytay kadi pulis iti tagtagainepmo? Na. Nga intulodnaka pay iti luganna? Ket napankayo idiay SM? Ket napankayo pay idiay abroad? Da. Sa napankayo pay idiay igid ti baybay? Ket agkinkinamatkayo kan pay idi? Na, agkakanaten ti sasawem, Enteng. Ay, ibagam ti pudno. Tagtagainep daydiay wenno pudno? Tagtagainep met a talaga, Enteng. Aha! Kasla ngamin true. Na, agim-imonka man ngatan iti angin. Apay ngarud a naka-lipstick ka iti naglabbaga nga uray addaka ditoy balay? He! Siguro, agvid-video call kayo no awanak, ania? Ania? He! Ay, Enteng! Awanmon! Asino ngamin daydiay a pulis iti tagtagainepmo aya? Ay, salbagka! Tagtagainep la daydiay! Apay ngarud a naka-lipstick ka iti nalabbaga ngay? Ket addaka la ditoy balay? Ammom, Enteng, kayatko met a napintasak iti inaldaw, iti ruar man ken uneg ti balay. Baketakon, isu a kayatko nga everyday dayta a napintasak. No kasano ti kapintasko idi kaub-ubingak, kasta koma met latta ti kapintasko agingga ita. Jackpot-en! Nala, makaammoka no ania ti kayatmo a panunoten. Basta siak, agpapintasak iti inaldaw. Ay, adda sumungad a napintas. Agkinnikinni a magmagna. Ay, wen. Nagmayat ti panagkinnikinnina a magmagna. Kasla beauty pageant, kundi sandal pay. Asino? Ha? Ni Mari Banang! Aya? Ay, nagpintasan. Ay, no saan koma a ni Banang a ket armek koman. Ah, crush mo! Hello! Nay, nagpintaskan, Mari Banang? Ay, wen, Mare. Siak daytoy. Maray, crush-naka kano ni Lakay Inggaw. Sika met, Tuyang. Imbagam pay met. Okay laeng. Mari Kuanang, gumatangak man iti nabanglo a sabon. Kayatko, daytay kababangloanen a bath-soap. Wen, Maray. Ania ngay ti naknakanmo ta naka-make-up ka, Maray? Siempre, adda met ngamin igatangko iti make-up-ko. Oho, dimo pay la igatang iti sidaenyo. Adu ti sidaenmi, Mari Tuyang. Napumpunno diay ref-mi. Adtoyen tay kababangloan a bath-soap, Mari Banang. Ay, agyamanak. Adtoy met ti bayadko, Maray. Keep the change. Nay. Bagay ni Mari Banang ti make-up-na, ah. Oho. No siak a ket igatangko laengen iti sidaenmi ken ni Badongko, ti igatangko koma iti make-up-ko. Apalam siguro, ah, ta adda igatangna iti make-up-na. Nay, isakitmon sakit di ni Mari Banang, ah. Crush mo ania? Ket, ania koma? Isardengmo man dayta, Mari Tuyang. Sabali man ti panagawatmon. Uray a nawaam ni Tuyang, Kagawad Kuanang, ta nagpatinggan ti panunot dayta. No ania ti napanunotna, saanen a mabaliwan. Oho, ti kunam ketdi, Lakay Inggaw. Crush-mo ni Mari Banang. Ay, ay, Mari Tuyang, sumardengkan kunak nay. Amangan no ania manen ti pagbanagan dayta nga ibagbagam. Nana Banang? Ay, ay, nay, nay, nay. Dakayo gayam a talaga dayta? Kunak no chicks ni Kapitan. Ha? Ay, unaykan, Violet. Ala, nana, nagseksikayo. Sa ket, naka-make-up ka pay. Wen a, ta kayatko a napintasak iti inaldaw. Ay, wen a, kasta ti mayat. Ket sika, apay a dika ag-make-up? Kasano ngamin, nana? Allergy ti rupak iti make-up. Lipstick a, ta isu. Di ag-lipstick ka. Ket wen, nana. Violet ti lipstick-ko. Ngem dayta nginginaen a lipstick a, tapno saan a madadael ti bibigko. Narigaten no tay saglalaka laeng. Ay wen, uray siak. Talaga a daytay nangina a lipstick ti lipstick-ko. Ah, wen gayam, nana. Umayko ibaga a nalpasen ta impalabam. Umayyon a laeng, ta nagadu, ket awan space idiay laundry shop-ko. Sa pay adu ti agsangpet a mailondri. Wen, bay-am ta ibaonko ni Kuarog, ta iluganna iti tricycle-na. Adda ita, gumatangkan, Mare. Nagduduma a nateng ti lakok. Ammom, Mari Biriang, adda ipadamagko kenka. Da, ha? Nay, ania ngay dayta nga ipadamagmo? Da Mari Banang ken Lakay Inggaw, adda relasionda. Ha? Agpayso? Wen, Mare. Dimo makita aya ni Mari Banang a nakaar-arjud itan? Kundi lipstick nga uray adda idiay balayda. Aya. Wen, padasem ti mapan aglako idiay balayda, a, tapno mapaneknekam. Ay, kua, ay, awan interesko dita a banag. Ta narigat ti mairamraman no kakasta. Ala, mangkitakan iti nateng a gatangem ta innakon. Mare, mabalin ti utang? Ay, saan. Nagbassit la ngaruden dayta lakok, utangem pay. Bayadakto kadi. Pasensiakan ta awan utang, Mari Tuyang. Sige, innakon. Oops. Na. Sige, ah. Panawankan ditoy dalan. Na, nakaim-imot a baket. Agpadada ken ni Kuanang Baak. Wah! Ania diay nangngegko, Banang? Adda kano relasionyo ken ni Lakay Inggaw? Daydiay gayam ti pagpaspaseksiam ni Lakay Inggaw. He, adayo met a natataerak ngem isu a. Ay, palso dayta a nangngegmo, Enteng. Saan a pudno. Apay ngarud a kasdiay ti agwarwaras a damag? Aramid la ti naapal a tao dayta. Ket ammok lattan no asino. Asino? Ni Mari Tuyang. Kasano nga ammom? Narigat ti agitudo no dimo napaneknekan. Sige. Ngem no maammuak nga isu, ipagat-pagatko. Apay ngamin a naka-lipstick ka? Kas ita. Addaka la ngaruden ditoy balay, ag-lipstick ka. Na, saan met a lipstick daytoy. Lip gloss laeng. Saanka man ngamin a kundi make-up. Ta addaka la ket ngarud ditoy balay. Pulbos laeng met ken lip gloss ti inusarko. Ay, uray. Ay, dinak pakibiangan, Enteng. Ta awan dakes nga ar-aramidek. Maikabilko aminen iti tricycle-ko dagiti impalaba ni Auntie Banang, Violet, close friend. O sige, itulodmo idiay balayda. Ammom, Violet, nakapimpintaska ita. Aya? Thank you, ah. Naka-lipstick-ak ngamin. Bagaymo. Ket wen, kas ken ni Nana Banang, uray addaak la ditoy balay, agpapintasak met a. Awan dakesna, nangruna ta adda met pagpapintasmo. Ti madi, No awan la ngaruden igatangmo iti kanem, ngem adda met igatangmo iti pagpapintasmo. Wen a, dayta ti madi. Ala, innakon, close friend. Ta agpasadaak pay. Ay, wen a. Wen gayam. Aglutoak iti ginataan nga aba. Ditoykan a mangaldaw, wen? Wen a. Pagyamanak no kasta. Kaimasekto ti agluto para kenka. Addayta, napintasakon. Wow! Ay! Nagtamtamaan ngay ni Banang-Banangan kaniak. Ha? Tuyang! Nay! Nakapudpudaw met ti darubam. Bagayko kadi met laeng toy make-up ko, Badong. Na, nangalaam kadagita make-up mo? Inutangko idiay beauty shop ni Laura a bakla. Ay na, Tuyang. Di pay la diay sidaenta ti napanmo inutang. Dayta pay la ipulpulaginmo dita rupam met. Tuladek man met ni Banang. Agpapintasak met a. Apay, isu laeng ti makabael? Nagpudaw ta rupam gapu iti pulbos. Ngem nagngisit met dayta tengngedmo. Bay-am ta tengnged. Ti napateg, napintas ti rupak. Ay na, Tuyang. Talaga a dika agpampanunot. Awan la ngaruden sidaenta. Dayta pay la make-up mo met ti pangpangrunam. Saan a bale, ta bayadakto. Adda aya pagbayadmo? Inton makaapitka idiay bangkagmo a. Ay, dikanto ikkan. Manggedka iti pagbayadmonto dita inutangmo a make-up. Ay, saan man, Badong. Ikkannakto. Saan a bale, ta love na love ka. Uray ania ti ibagbagam, talaga a saankanto nga ikkan. Isu a manggedka. Inka makigapas no isu. Ammom, Mari Tuyang, uray kastoy nga arjudak, ta adda pagarjudko. Saanak a kas kenka, nga awan la ngaruden sidaenyo a kas kuna ni Badongmo itay nasabatko, ngem immutangka latta iti pagpapintasmo. Ket ania koma ti bibiangmo? Awan bibiangko nga agpayso. Ngem diak ngamin kayat ti tabas ti dilam. Na, apay manen? Inwarwarasmo nga adda relasionmi ken ni Lakay Inggo. Wen, Mari Banang, ni Mari Beriang ti nagkuna kaniak a kasta ti sinasao ni Mari Tuyang kenkuana. Isu a kayatna a sawen a ni Mari Tuyang ti naggapuan dayta a panagdadael kadakayo ken ni Lakay Inggo. Oho, pudno met ngamin a crush-na ken ni Lakay Inggo. Ket gapu iti dayta, iwarasmon nga adda relasionmi? Pudno met. Kitaem man ta rupam, naka-make-up ka latta. Ta ngay sinarsaritam iti kaaduan nga adda relasionmi ken ni Lakay Inggo. Pues, agsasangotayo ngarud idiay barangay hall. Ipaneknekmo nga adda relasionmi. Ngem no dimo maipaneknek, pagmultaenka. Sige. Siak ti agsaksi nga awan relasionyo ken ni Lakay Inggo, Mari Banang. Angkel, adda nangngegko a damag. Adda kano relasion da Anti Banang ken Tata Inggo, ngem diak patien. Apay a dimo patien? Ha? Kayatmo a patiek, Angkel? Uray siak met, patiek. Ngamin, nakaar-arjud ita ni Banang. Kanayon nga agpapapintas. No kasta, mamatika, Angkel? Wen. Ta sakit ti nakemko. Isu nga immayak ditoy balaymo. Ta diak kayat a makitkita ni Banang idiay balay nga agpaspasiksay. Sige. Siakon ti mangtakuat no pudno dayta a damag, Angkel. Ibagam ti pudno kaniak, Tata Inggo. Adda kadi relasionyo ken ni Anti Banang? Ay, nagsayaat ket koman no pudno. Ha? Crush-ko ni Banang, Kuarog. Ngem awan relasionmi. Ken maysa, apay koma a makirelasion kaniak ni Banang ket adda met asawana? Kangrunaanna, limpio pay laeng ti panunotko. Kayatna a sawen, ammok ti madi ken dakes. No kasta, palso a talaga ti maipadpadamag nga adda relasionyo ken ni Anti Banang? Palso a talaga. Ket no asinoman ti nangiwarwaras iti dayta, kayatnakami laeng a dadaelen. Panangdadael ti kasta nga ar-aramidenna. Ket ti maiparbeng kenkuana, maidarum. Idarumyo? Wen, Kuarog. Idarumko. Ket ita, ania ti makunam iti darum da Banang ken Lakay Inggo kenka, Mari Tuyang? Adda ni Baket Beriang a maysa a saksi, ta isu ti maysa a nangibagaam. Wen, siak ti maysa. Kua. Diak magustuan ti aramidmo, Mari Tuyang. Uray siak, naglakaka nga agibbet iti sao, nga uray pakadadaelan ti padam a tao. Wen ngarud. O ania, naragsakka iti dayta nga inaramidmo? Kapitan, nasken a madusa ni Tuyang. Ania ti dusana? Agparada idiay kalsada nga adda karatula nga iggemna a mangibagbaga a saandak a tultuladen ta panangpardayaak. Wen, kanunongak dayta. Ay, saan a, kaasiandak. No dimo kayat, sige, agmultaka ngarud. Mangpartika iti dua a baboy. Ta ayabantayo dagiti amin nga opisial ti barangay, ken amin a babaket ken lallakay ditoy kabildatan, ta manganda ditoy. Isuda ti pangibagaam a saan a pudno dagiti inwarwarasmo. Agpilika, Mari Tuyang. Dusam dayta kas panangdadaelmo kadakami. Daytanto met ngamin, kimmaro manen ti apalmo. Inapalam manen ni Mari Banang, ta naka-lipstick iti inaldaw. Gapu iti dayta, inyaramidam ti pakadadaelanna. Ay, kua ngamin, Badong. Isu nga ita, sanguem ti dusam. Kunkunak laeng met ngamin, ngem pinatpatida met. Awan ket panunotmo, a. Ala, makaammoka iti biagmo. Ganabem no aniaman ti dusam. Ita, Enteng, mamatikan nga awan relasionmi ken ni Lakay Inggo? Ay, wen, Banang. Agim-imonka kadi pay iti angin? Saanen. Ala, agpapintaska latta dungngo. Okay laeng kaniak. Ta awan met nga agpayso dakesna no ag-lipstick-ka man nga uray addaka ditoy balay. Ay, ket wen met. Wen, agpapintas ken agpaseksika. Pagaayatko gayam, Banang. Adda nagkuna nga uray nataengankan, ngem, ay na, napintas ken seksika latta kano nga asawak. Aya? Isu a sige laeng, dungngo. Saanka a dilloen pay. Wen, Enteng. Ngem saanak nga ag-make-up iti sobra. Daytay bassit laeng met, a. Daytay lumawag la ti rupak. Sorry, Banang. Sorry, ta nagimonak iti angin. Kunak ngamin no pudno nga adda pagpapintasam. Siempre, asino pay koma no di sika? Thank you, Banang. I love you. I love you met, Enteng. Ay, Kapitan! Saan a gapu ta aglipstiken ni Nana Banang ket addan sabali a pagpappapintasanna. Ket sika met, Nana Toyang, dika mangdadael iti padam a tao, ta agsubli met la kenka. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay nga istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ti kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.